Nii, teeme täna teistmoodi trenni. Et eelmine kord tegime Liisega trenni ja täna meil on uus temaatika või mõte tuli. Et minuga koos on Kristjan. Kristjan on minu hypertroofia triimi pikaaegne liige. Ja siis ma otsusin tema siia videosse kaasa kutsuda. Ja täna ei anna mina trenni, ma tahan kaasa trenni. Ja täna annab meile trenni Indrek Otsus. Vana legend, kuldse ajastu kulturist ja pikaaegne treener. Ja Indrekul tegelikult oli selline hullumeelne idee, et me teeme siis läbi treeningu tema juhendamisel, mida tema tegi läbi siis, see on nüüd siis see 30 aasta vanune trenn. Oi, rohkem. Rohkem veel või? Rohkem, mul on speaker kaasas, ega ma ju peast ei mäleta enam asja, mis oli 42 aastat tagasi. Olin siis 23, nii et selles mõttes ma ei ole aus. Sinuga ma lubasin, et ma otsin oma 30-aastase treeningu okay. välja, aga noh, ma olin 30-aselt juba kehvem kui 23-aselt. Muidugi sina ilmselt ka või ma ei tea või oled sa tipus praegu? Mina või? Jaa. Ma olen mitu korda juba mitu korda alla kukkunud seal. Alla kukkunud. Üritad uuesti üles et see on konkreetne treening ja mida ma tegin 2. jaanuaril 1979. Kaalusin siis 83,8 kilo. Olen samal päeval ka mõõtnud oma neid bitsepsid. Näiteks 44 on siin pandud külmalt 44. Rinna ümber mõõt vabalt ilma selle punnitamata 118, reis 62. Nii et see oli jah mul nagu juhus, et ma sellel päeval just nüüd mõõtsin, tavaliselt mõõtsin kuskil, ma ei tea, iga 3-4 kuud on võib-olla mõõtsin. Konkreetne trenn, tegin selga, tegin biitsepsid, 1-2-6 harjutust seljale, 4 harjutust biitsepsile. See ei ole osa, ma ei teinud palju, see saate seda proovid ühesõnaga. Ja no, siin on ka raskused juures, aga seda ma on raske võrrelda, kuna suur osa on blokki harjutus ja neid sa iial ei tea, mis blokid siis olid ja palju ma tegelikult kaalusid mitu plaati. Mul on enamalt kohtadel pandud niimoodi, et kogu pakk plus siis mingid kettad külge, nii et juunad olid suht lahjad need blokid. Vaat selline asi, aga siis te peate proovima suured poisid, kuidas väike poiss omal ajal tegi. Aga see on nüüd see Mentzeri hit stiilis treening? Ta on selle stiilis, jah. See oli see periood, kus ma nagu vaimustusin sellisest heavy duty treeningust ja minu jaoks tähendas see seda, et mul treening mahud langisid kuskil 2 korda umbes. Nii et kui sa praegu vaatad, et 6 harjutust, et see on palju, no ega ma ei teinud rohkem harjutusi võibolla, aga ma tegin rohkem seeriaid. Ja ma pöördusin ka hiljem selle juurde tagasi jälle, nii et seda stiili treeningut ei jätkunud väga kauaks. Sellepärast, et see nõrk koht ongi see, et seal on kerged need vigastused tulema. See on umbes sama, mis nagu Yates tegi ka. Yates tegi palju vähem. Yates tegi palju vähem, sest Mentzeril olid need mahud suuremad ikkagi. Mitu töö seerat me paneme siis täna? Ma arvan, ma lugesin kokku, kas oli 16 või seljale või? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 14 ja 16 kuskil jah, niimoodi tuli. Okei. Ja see on siis väikse mahuga treenik selle, et minu mõttes oli siis nii. Ja piitsa tuleb 9 setti. Mõistlik ei ole kõige hullem. Ei ole kõige hullem, ma arvan ka. Hullustegi asja see, et ma tegin tegelikult kõik seerad suutlikusena. Okei. Ja asja tegi hullus ka see, et ma jälgisin fanaatiliselt seda 2 minuti pausi. Okei, no vaatame täna, mille see paus tuleb. Aga üks asi on see, ma arvan, et sulle, sina kaifid tänast treeni eriti, sest et sellele mehele meedib lammutada. Seda meest ma pidin kogu aeg tagasi hoidma, kui ta selle hypertroofia tiimiga liitus, et võtame nüüd rahulikult, usalda mind, kui sa varsti saad mahtu. Aga täna sul on siis nüüd maasikas, saad otsuse treeni lammutada. Õnneks meile puhkasin. Õnneks siire puhkasid. Mina tegin tund aega tagasi Seimiga tõstmistrenni ja surusin 50 minuti sisse ja nüüd paneme uuesti jällegi järgi kodus järgi tehke. Mina teen lollusi kaamera ees, aga teie lihtsalt vaadake. Ma
kordan seda sõna, ärge seda trenni järgi tehke. Mina näiteks praegu ka ei tahaks niimoodi treenida, aga ometi... Sul hakkab selg juba sellest vaatamisest valutama. Mul hakkab selg valutama ja näed, mul on rätik peas, sest mul hakkab igi jooksma sellest vaatamist, kui teie teed. Et jah. Kuule aga väga hästi, lähme siis tõmmame ribadeks. Nii, juba saab. Saab ikka. Nii, pängi. Nice. Thanks. Lähme siis. Mina sooja ei teinud. Meil on sooja sees. Ma olen selline mees, et ma sooja, soojensuja aega ei raisan. Just lõua tõmbamine. Ja lõua tõmbamine on nüüd selles versioonis, et laia aardega ja sülja ette. Siis pärast seda tuleb teine aeg. Ja kaks seega. Okei, oota lõua teeme ära ja siis on paus või? Super see või? Ei. Viisakas, aga kaal oli sul? 108. No samas sauku. Samas sauku, aga jõudud juba rohkem. Paus on vajalik. Liu saad on molutamise trenn on. See areng arusaamise areng trennist on pigem mul sinna suunas, et isegi see paus võib teinekord veel pigem olla, et see kvaliteet võib üle. Aga eks nooremehena ma ikkagi olin ka seda usku, et kui ikka ninast veri välja. Aga vaata, taastusid ära sellel ajal ja oli arengud ka, kuigi nüüd mõtled, et treeniks praegu teistmoodi. Jah, aga me treenime ikka praegu niimoodi. Okei, okay. Sul oli endal mingisugune isiklik tõekspidamine selle tahatõmmamisega? Jah, ma tegelikult alustasin ainult kuklatahatõmmetust, okay. Aga mingil ajal hakkasin kasutama ka ette. Ja see paradoks oligi selles, et ma olin tegelikult kuklatahatõmmetust tugevam kui ette tõmmetust. Aga sulle meidis nagu kuklatahatõmmet? Jah, ja siis oli populaarne. Nüüd nagu ilmselt enam ma ei ole näinud keegi väga kuklatahatõmmetust. Jah, amplituud on teine, aga kui meeldis, siis jumala eest. Me oleme väga valed mehed, seda arvates tegema krunnid ja vaad ette. Kunagi mulle mingi aeg meelis, et kukla väga teha, siis tundus, et ta mulle ära
No sellega on see, et sa saad tiba vähem amplituudi tõenäoliselt ja sa tõmbad, vaata jah, nagu vähenad ennast, vaata. No jah. Üks on eest jah, kes teeb kukkuja surumist või? Kes? Üks kolleeg on. Tema on selle usku. Aga õlad on tervet, jah? Jah. No tegelikult sa saad teha, kui see õlaliikuvus on hea. Et tegelikult see harjutus ei ole halb, aga sinu ettevalmistus saab olla halb selle harjutuse jaoks. Pigem no, niimoodi. Aga ta ei ole ikkagi nagu see öeldakse, et see liigese positsioon ei ole ka kõige tervislikum seal sellises. No ei, seda ja. Küll, jah. See tuleb laia arvine. Jah. Aga seda me tõmmame kõrgemale, mitte kõhule. Jah, no siia. Ja. Sest sa tead, kui sa tõmmad üles, siis nagu meie eesmärk on praegu teha ülevalt või... No eesmärk ongi nagu saada nii kõige seda ülemist selja osa siin. Okei, okay, no siis kuskil sinna kolm nurka vist äkki. Tugevalt vendi teemast. Ah, sa ei ole tuges. Ei, nii sama siin. Kolm esimest asja olid nagu üledalt tõmmud, aga ma läks kuidagi sassi, panin selle praegu siit minema. Blokid tõmme ülevalt alla laiad ka veel või? Jah. Ah, no jah. Noh, blokid. Noh, seal on saab igaüks panna ju nii nagu on. No jah, see on ongi mõistlik, kui lõugu ei jaksa enam tõmmata, sa taandub bloki peale ja sa saad raskus sättida. Ja sa võid mõelda, et sa dubleerid harjutuseid tõmmad ülevalt alla, aga maht on paigas. Jah, kas sa teed ta ühe harjutusena või kolme harjutusena? Mul ei langenud kordusel sellest kõmmetest, sellepärast, et mul oli see pluss. Poisid, vahetage ära see tavaline see. Kitsa. Äkki see sobib. Vaata, põhimõtteliselt... Sa saad kõhtu rohkem sisse tõmmata. Mina olin nagu kitsaga tõmmates üksjagu tugevam kui laialt, nii et ma ei tea. Vaata, kitsaga sa saad laia kaasa võtta. Osaliselt laia kaasas. Niimoodi laia ei tööta, vaata. No,
No nii, kas nüüd on aeg? Rotsi täis, ma jätan sama, mis ennem oli. Teen nüüd üheks. Üheksa! Ma ütlesin! Otsige oma lemmik see pikk käepide siia. Kuka taha läheb see või? Ei lähe, ei lähe. Nii, mis see? Kaks setti jälle ja 10 plussi. Kaks ja 10 kond, jah. Aga üks kuisne peab puhkama, siis selle unustad ära vaata. Ma mõistan sind nüüd. No võtsis. Minul on nagu läbi kahe mehe nüüd. Ma mõistan seda ka, mida sina tunned, et puhka puhkan ja teeks vaata. Aga jah, aegalt on mõistlik õpilase rollis ka olla. Siis ei unusta põhitades ära. Siis ei ole ainult targutaja, elab ka tegusel. Tšau, tšau, mõtlesin, et ehk et renni ja olge mõnust. Oi, toetab ka või? See tuleb peale võtta. Oma. Oma.
Nii, tegi nii ära selle. Kuus korda. Aga rohkematud. Nii, mis me nüüd teeme? Nüüd teeme niukest asja, mida te ka vist eriti palju ei tee enam. Et käsi on praktiliselt sirge käsi. Tõmmad just siin kitsalt ja jalgade vahelt läbi. Okei, sa viid käed jalgade vahele, sellepärast et amplituudi võita. Ja. Aga see üleval asend peaks olema mitte see, pea, et see juur. Jaa, et sul on nagu noh. Okei. Viipäe sain ära. See oli selja trenn aastast 1979. Aga ütleme piitsa ka või? Võtan spikri. Tuleb Scotti pink. Ma ei oska ennustada, siin teil olete üldse tugevad. Aga kordused on kuskis 3-6. No, jätame 3 välja ja katsume täna 5-6. Aga istudes oli, jah? No ei, see ei olegi üks oluline. Käsi on seis, sa võid ka nii, kui sul on mugavama, aga ega ta kergemaks ei lähe kuidagi pidi. Ja. Aga samas... Uue aastaga ära väsikatud. See teeb sul rohkem aeroobset tööd ka ju. Ta on osavam, aga mitte tugevam ilmtingimata. Võibolla on siin mingit aeglast kiudu rohkem spetsialiseerunud. Kurat teab, kui sa teda rohkem kasutada. Igal juhul kiud kiududeks. Nüüd me võtame ühe pingi kuskilt ära.
õppimas ja arvama, et... Varem jäi aega üle, nüüd on see, et Taavet anna minut veel. Ma tean, et see on jäänud. See on ette. See ei ole point, enne. Ma olen näinud ka neid päris hullult niukse talde nurgaga, aga see mul ei meeldi. Aga see rajub liiga. Ta peab olema ikka nagu suht püsti. Kurb lugu, et 4-6 kordust, nii et ma ei tea, mis käristamiseks siin läheb. Ma teen samal. Proovin. Ei, aga tegelikult vaata, see trenn võib tunduda ebaloogiline vaata, et noh, raske siin ja seal ja madal kordus. Aga selles mõttes on jumala loogiline, et 42 aastat tagasi 22-aastane mees sellist trenni tegis on äärmiselt loogiline, et ta niimoodi tegi vaata. Siis viies oli sul näha kohe, et... Just, oleks viist on teesmärgiks panema. Oleks viist on teesmärgiks, siis noh. Aga jah. Lihtsalt on neljanud ära kohe. See oligi vaimselt ressurss oli nelja jaoks optsioon. Seda karanteerin absoluutselt. Piitsad jäävad siin väga palju. Piitsa. Nii palju neid suutlikusegi ponnitamist, et... Noh, jah, ma ei tea. Kui tihedalt te treenite, aga kui siin on pikem vahega olnud, siis on kuskil nii kahe päeva pärast käite niimoodi ka jätkub. No tema on hea treen, tal on push-pull legs 2 korda nädalas. Ta on masin, tal on vaja sellist mahtu. Mina olen see, et teen rinnale võtte ja siis tegingi tõstmistrenni ja siis 14-stega tegin puhtalt 3 seeret lõppu, see oli minu pitsatreen. Seda on näha. Thanks. Nii. Laksu ei taha saada.
Paistab sama asi, aga nüüd ilma selle supineerimise. Haamrit, jah? Haamrit. Sa baasi teed, sa kuskit ikka midagi välja pigistad, on ju. Aga isolatsiooniga, kui on kõik, see on kõik. Saime hakkama, kus sul on? Tõmus sõdiks ja kõvaseks. Kõva, aga tuim. Vaat, saime hakkama või? Saite hakkama, jah? Peaaegu. Saite hakkama, aga siis tuleb niimoodi, et aasta otsa jutti kaks treeni nädalas sellist. Sellega ongi see, et see ei olnud... See ei ole propaganda. See ei ole õppevideo, see täitis ainult meelelahutuslikku eesmärki. Kodus järgi ei tee ja kui teete, siis... Ja alla 18 on üldse forbidden. Siis jumal aidaku teid, kui seda järgi teete. Aga nii on, varsti jälle, kuule. Thanks, et tegid, Taat. Thanks, et tegid vastu. Ja nii ongi.